Rahajang semang alit-alit sami. Ajang semang Bu. Ajang semang Ibu. Punapi gatrane rahina mangkin. Becik Bu. Ngurah, punapi gatrane ngurah. Becik titiang Ibu. Nggih, dumugi sami kena lan rahayu nggih. Sedurung pepelajaran kakawitin, ngiring sarang sami ngucarang pangastung kare Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, alit-alit sedurung iragem lajah, ngiring berdoa dumun nggih. Dumugi napi sane kepelajaran malih jebos presiden alit-alit resepang sarang sami nggih. Nunas tulung Yuni. Tulung niki pimpin doa sama sami. Inggih Bu Guru, ngiring timpal-timpal ajang berdoa dumun, berdoa ngawit. Berdoa puput. Sampun Bu Guru. Nggih, seksama Yuni. Alit-alit napi sami niki sampun masuk ring meet niki nggih. Pentas sane Sampun Bu Guru. Sampun Ibu. Oh, sampun nggih. Berarti rahina mangkin nihil nggih. Inggih Bu. Alit-alit sami sedurung pepelajaran kakawitin, mangkin Ibu jagi ngicen alit-alite tepuk PPK dumun nggih, mangdo semangat ngajane nggih. Mangkin Ibu contohin tepuk PPK nggih. Tepuk PPK. Religius, nasionalis, mandiri, gotong royong, integritas. Sampun alit-alit? Sampun Ibu. Mangkin nggih sareng-sareng nggih. Sampun Ibu. Tepuk PPK. Religius, nasionalis, mandiri, gotong royong, integritas. Yeay, tepuk tangan. Yeay, semangat. Yeay. Sedurung mangkin Ibu ngelantur ke materi, Ibu mataken sareng alit-alit sami nggih. Sire sane taen mirengan satu. Uning alit-alit satu. Uning Ibu. Sire sate taen mirengan satu napi mirengan. Ngurah satu napi sane kepirengan ngurah. Satu belum Bu Guru. Suci satu napi sane sampun suci taen pirengang. Kambing takutin macan Bu Guru. Oh nggih, Nika. Kambing takutin macan dados nika nggih. Nggih nika contoh-contoh satwa Bali nggih. Wenten I lutung teken I kekua, wenten I belog, muasane lianan akeh malih nggih. Nah, alit-alit teh selegang melajah masatwa nggih alit-alit nggih. Yeni alit-alit sampun seleg melajah masatwa kayang niki sebilang bulan Februari nika wenten kastanin bulan bahasa. Jadi drike alit-alit teh jagi wenten lomba masatwa nggih. Alit-alit teh yen sampun seleg melajah masatwa dadosne presiden nyarengin lomba nika. Nggih, dados masih yen alit-alit sampun duwag masatwa, hasil satu alit-alit nika alit-alit upload ke YouTube. Yen sampun upload di YouTube akeh hane nge-like, dadosne alit-alit poleh jina. Nggih, nika dadosne mau pikoleh. Sampun resep alit-alit? Sampun Bu. Sampun Ibu. Nggih, rahina mangkin Ibu jagi ngajahin alit-alite indik mesatwa Bali. Nggih, tujuan pepelajaran rahina mangkin mangdo alite sami preside ngewacen isi satwa Bali isiap selam. Lan malih jebos alit-alite mangdo preside ngeringkes utawi ngerangkum
isi satwa isiap selam nike lan menceritakan kembali isi satwanya ne nganggen bahasa Pedidi. Ya alit-alit sampun keresep alit-alit. Sampun Ibu. Sampun Ibu. Sampun Bu. Nggih. Sedurung ngelantur ke materi, ngiring sarang sami lumun miar sayang video sane jagi ibu punggah. Nggih. Daging video niki indik tegas satwa, diko medaging masih ceciren satwa lan cara metetikesan mesatwa sane patut. Nggih, rahajem ya sayang. Mungkin ibu sobiahang videonya nih. Sampun kecingak nggih? Wau Bu Guru. Durung Bu. Oh nggih, mau niki Bu. Inggih sampun Ibu. Nggih, rajang ya sayang. Rahajang semang adik-adik sami, punang tiga rahina masjid, dumopi, sami enak lapang haji nggih. Terus pelajaran rahina masjid, ibu jadi lataran ini. Tegas satwa, ceciren satwa, lan sate cara mesatwa, sane becik, ngangin, ketika mesatwa, sane sabun. Rahajang niat saya. Adik-adik, makin ibu yakin lataran indik satwa. Nggih, napi nike satwa. Satwa inggih punika soroh cerita sane merupa satwa sane wenten ring sejeroning rakyat Bali. Sampun ketah duk ilu ring pekraman, nentet medaging pesengan aran sang pengawi pengarang penulis. Satwa punika nenten kauningin utawi dan kejanten ipidan kekaryanin. Nah, makin wenten ceciren satwa Bali. Cecirennyane wenten 6. Nggih, inggih punika saneka pertama wenten pesengan utawi adan sang pengawi nenten kauningin utawi kengkebang. Nenten kaunggahang. Nomor kalih madui unteng satwa sane patut rerah suksemanyane. Satwa mepulit makna tersirat sekadi pendidikan pideket, pitutur, filsafat, agama, sosial, adat, skala niskala miwah sane lianan. Sane nomor 3 nganggen kruna pemabah. Sane misi ada kone ketuturan satwa, ada kone orah-orahan satwa, muah sane lianan Nah, sane nomor 4 wenten nganggen kruna lantas, laut, sudketu, subeketu, pemuput, wak malingkut, satwa bawa sugo suwut. Sane nomor 5 wenten yen kesatu wayang wenten kruna penyambung man. Sane nomor 6 teges sane kasinahang unteng satwa tema sane patut katulat indik pendidikan budi pekerti tata laksana parisolah manah cinta kasih tresna asih tulung tinulung gotong royong dan karma pala. Nah, makin wenten tetiges masatwa. Punapi carane irage mangde masatwa nike lengut mangde becik niki wenten 3 tetiges masatwa. Inggih punika saneka pertama wenten wirama. Api nike wirama? Wirama inggih punika vokal utawi intonasi suara sane presida nudut kayun sang sane mirengang. Nomor kalih wenten wirase. Wirase inggih punika kewagedan maktayang satwa antuk rase mangde nenten sekadi anak ngapalang. Sane nomor 3 wenten wirage. Inggih punika semite utawi laras sang sane maktayang satwa.
alit-alit sami Riki sampun wenten teks 1 isiap selem nggih. Dados masih alit-alit cingakin ring buku paket Mangu Sastra halaman 16. Riko sampun wenten teks 1 isiap selem. Riki sampun wenten link video 1 isiap selem nggih. Alit-alite dados Riki tonton ring YouTube. Linknya sampun Ibu ijen alit-alit ring grup WA nggih. Rika alit-alit miar sayang nggih. Lah siap penginau ngajak piana. Niki cuplikane manten nggih. Jani pesta pora. Party. Tiap waktu boleh, Meh. Pokoknya anaknya lapet, Meh. Nggih wantah sapunika pepelajaran rahina mangkin Ibu puputang antuk para mosanti. Nggih, Om Santi Om. Nggih, sampun nika alit-alit. Rika ring materi wawu Ibu sampun ngijen alit-alit indik teges 1, terus ceciren 1, sareng tata cara utawi tetikesan patwa sane patut. Nggih, video sejangkep nyane sampun Ibu kirim ring grup WA. Sampun alit-alit nonton nika video nyane? Sampun Ibu. Endra sampun nonton nika Endra? Sampun Ibu. Oh nggih. Wenten sane metaken mangken? Swastiastu, titiang Ibu Guru. Oh nggih, Ayudina, wenten sane taken Ayudina napa nika? Larisang Ayudina. Ampura Ibu, titiang nenten mireng wau. Punika napi manten contoh satwa Bali sanelianan nggih. Ampura Ibu titiang wau kurang nika mendengarkannya. Ampura. Nggih, Ayudina nika mataken napi manten kone satwa Bali sanelianan sane wenten nggih. Berarti Ayudina nenten tas-tas nika mireng wau nggih. Coba sisya sanelenan, coba Ibu tunjuk mungkin suci satwa napi manten sane sampun nikayang sarang sematone wau. Satwa i bawang lah nika suna Bu Guru. Nika wenten satwa bawang lan ika suna Ayudina sampun. Coba Yuni satwa napi sane wenten malih Yuni. Satwa ilutung tekan nika kuah Bu Guru. Nika akeh wenten satwa nggih Ayudina sampun Ayudina nika akeh wenten contoh-contoh satwa Ayudina. Nggih, sampun Ibu Guru, suksema timpal-timpal. Nggih, terus mangken Ibu lanturang niki. Nah, sedurungnya Ibu lantur mangken nggih. Ibu jagi metaken niki. Sane wawu Ibu sampun kirimin alit-alite link video ring grup WA. Nah, mungkin coba Ibu nakening. Napi judul satwa sane sampun Ibu kirim niko. Coba Endra. Siap selam Ibu. Nggih, patut nggih. Nike murdane satwa siap selam. Berarti Endra sampun nonton nike. Nggih, sanelenan sampun sami nonton nika. Sampun Bu Guru. Sampun Ibu. Sampun nggih. Nggih, iring ijen cekeplokan dumun sarang Endra lan timpal-timpal sarang sami nggih, mangga semangat belajarnya nggih. Nah, sedurung Ibu nglantur niki wenten sane metangken malih. Dan Bu Guru. Berarti sami sampun tas-tas nggih. Sampun. Nggih, sampun Ibu.
yening wenten malih mataken, mangkin ibu jagi ngewentuk kelompok. Nggih, alit-alit niki ngewentuk kalih kelompok. Nggih. Kelompok sane ka pertama nika wenten Yuni, Ngurah, Megarini, Ratnadi, sama Agus Rendrawan. Nggih, nika masuk kelompok sane ka pertama. Mungkin wenten kelompok sane kaping kalih nika wenten Rita, Endra, Sucita, Ratih, sira malih siki nggih. Oh, nggih. Dewayu niki durung niki. Dewayu masuk ke kelompok kalih nggih. Nggih, Bu Guru. Mungkin ring kelompok nika jagi tapi adane diskusi, alit-alit diskusi ring kelompok nika alit-alit jagi ngeringkes utawi ngerangkum isin satwa isiap selam sane wenten ring YouTube wawu nggih. Nika satuane ane di YouTube nika kan akeh nika lantang nika iring alit-alit mangkin berkelompok diskusiang ringkes nika nggih, ringkes nika artinya dipersingkat nggih. Sampun ngerti alit-alit? Sampun Bu. Sampun, Bu Guru. Sampun Bu Guru. Nggih, malih jebos ketua kelompok masing-masing kelompok nika suang-suang kelompok ketuanya kelompok 1 wenten Yuni. Nggih, ketua kelompok nih. Inggih Bu Guru. Kelompok kalih wenten Rita. Rita, Rita. Nggih, Bu Guru. Nggih. Malih jebos hasil diskusi kelompok anike Yuni sareng Rita nyobiahang napi sane sampun keringkes sane wawu. Nggih, wacen nike hasil diskusine sareng kelompok nih. Sampun alit-alit? Sampun Bu. Sampun Bu. Sampun Ibu. Nggih. Enten sane mataken? Bu Guru, tiang mataken kide. Nggih Dewayu, rarisang. Nggih, Ibu masing-masing kelompok ngarianan siki manten tapi makejang ring kelompok ngarian ringkesan Bu. Oh, nggih. Ring kelompok 1 siki manten ngarianin ringkesan nggih. Siki manten ngarianin ringkesan sane lena nika wantu timpale berpikir dan dados len-len niki Ayudina niki kerang len-len niki malih jebos ketua kelompok Yuni sareng Rita niku sane ngemaco napi hasil diskusi nih. Nggih. Sampun keresem. Sampun Bu. Sampun Ibu. Nggih. Ibu Icen alit-alit galah 5 menit manten. Iring mangken diskusi. Nggih, durusang. Sampun alit-alit? Sampun Bu Guru. Bu. Nggih, Yeni sampun. Ibu nunas tulung niki ketua kelompok 1 Yuni. Wacen napi hasil diskusine sane wawu. Inggih. Iki hasil ringkasan satwa tiang saking kelompok 1 ada kone katuturan satwa siap selam. Ia ngelah panak pepitu. Isiap selam aja ke panak-panak ne sedek ngalih amahan di tengah alase. Saget ada hujan balas. Sawireh tusing nyidang mulih nginep kone ia di umahne mengku. Itu mengku ngeke daya apang sidang ama panak-panak ne isiap selam. Idoglagan dogen medem di samping batune. Teke mengku jeg sepanan nyagrep batune kadene entu panak siap.
Mengkuo ngeleng sengi-sengi sawireh gigene telah bunga ulian nyagrep batu. Ika Bu Guru. Nggih, ngiring Ican cekoplokan numun manut ke kelompok 1. Sampun becik nika nggih. Mangken kelompok kalih Rita terusan. Inggih, niki hasil ringkesan kelompok kalih nggih Bu Guru. Ada satwa siap selam, ngelah kone ia pianak pepitu ka cerita jani i siap selam aja ke panak-panak ni sedek ngalih amahe di tengah alase. Saget ada hujan balas, sawireh tusing ngidang mulih, nginep kone ia di umah ni mengkuwo. Ditu mengkuwo nagih ngamah panak ni siap selam nanging batu bakat sagrepe. Nggih, Ican cekoplokan malih nika sampun padet sami nggih. Sampun wikan-wikan niki alit-alit niki nggih. Nika sampun mewaste ringkesan nggih, artinya dipersingkat nggih, sami nika patut sampun nggih. Nah, mungkin untuk tugas mandiri alit-alit ngiring alit-alit cawis LKPD sane linknya sampun ibu kirim ke grup WA. Nggih, rika cek nggih, dados alit-alit karyanin ring puri suang-suang. Nggih, sampun keresep alit-alit. Rika tugas mandiri nggih. Nggih, sampun Ibu. Nggih, alit-alit sawireh niki sampun galah. Mungkin Icen Ibu alit-alit tugas malih nggih. Indayang alit-alit mekaryo video sane dagingane alit-alit memaca satwa Bali isiap selam ngangen tetikesan sane patut nggih ngangen wiramo, wiraga, wirasa nika nggih. Terus hasil videonya nika kirim ke grup WA. Nggih, sampun keresep? Sampun Bu. Nggih, sampun Ibu. Nggih, alit-alit mangkin Ibu jagi nyutetan pepelajaran rahina mangkin nggih. Ring rahina mangkin sampun melajah hindik satwa nggih. Alit-alit rikala mas satwa nika mangdo satwanya lengut tur becik kepirengang alit-alit patut nganggen wiraga, wirasa, wiramo sane becik. Nggih. Sampun alit-alit? Nggih, sampun Bu Guru. Jadi sampun alit-alit nganggon Sampun Ibu. tetika sama satwa nika alit-alit presida mesatwa sane lengut nggih tur becik sane kepirengang. Nggih. Nggih alit-alit sami wantah hasapunika pepelajaran rahina mangkin. Nggih, ring rahina jagi rauh niki alit-alit jagi melajah indik unsur-unsur sane wentan ring satwa Bali. Nggih, nika minggu depan nika Ibu jagi ngajahin alit-alit indik unsur-unsur sane wentan ring satwa. Nggih. Sedurung pepelajaran Ibu Usin mangken ngiring dumun tepuk tangan dumun sarang sami nggih. Suksemo niki alit-alit sampun melajah rahina mangkin nggih. Elengan tetap jaga kesehatan nggih. Lan elingan nganggen masker serta cuci tangan nggih, rajin-rajin mangde iraga tetap sehat. Nggih alit-alit. Nggih Bu Guru. Alit-alit sami iwawu kekawitin antuk doa, mangkin kepuputan taler antuk doa. Dumogi napi sane sampun kepelajahan iwawu presida alit-alit elingang tur alit-alit resepang nggih. Presida alit-alit ngwacen utawi melajah satwa sane becik. Nggih. Nuna sulung niki malih Yuni pimpin doanya nih. Inggih Bu Guru. Ngiring timpal-timpal sareng kami berdoa dumun, berdoa ngawit. Doa puput. Nggih, sampun Bu Guru. Suksema banget Yuni. Nggih alit-alit wantah sepunika pepelajaran rahina mangkin kirang langkung nyane Ibu Munas Geng Rena Sinampura nggih.
Suksemo antuk galahnya ne, Ibu puputang antuk Paramo Santi. Om Santi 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 Om.